Tebang tiang di watang. Lebrak tiang tulah liak pocong sama tiang. Wéh, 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 wéh. Lihat malu deh. Aku tresna. Ini wu, wu, adi. Mara nak muani Désak Rai uu perjani to. Coba pinjam nak luh nah. Paling malu. Aduh, swastiastu dumun sareng sami. Aduh, punapi niki gatra? Becik. Oh, sabuh nggih. Becik niki sabuh nggih. Kanggiang tiang linyitnya melebos niki. Ngamin ganti kenen tiang kancut tiang jadi niki ya. Kan Bu, kudu ibu di muka negak niki, jak bapak nggih. Aduh. Niki jero mekel eh. Oh, ampura nggih. Titiang majujuk. Bapak duduk manis dulu nggih. Nanti Bapak kénten di banjar-banjar, Bapak yang bicara. Oh, titiang mendengarkan. Kénten dong ngaji nggih. Nggih, kok ngaji ya saniki. Tapi pura-pura kan kenal sareng tiang. Yakti to. Waktu niki pemilihan kan menang. Nah, alih ya, gék, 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 nya ayah ke Banjarangkan gitu buatnya. Oh, nak dados énten. Yé, nak dong ngaji pun boleh mungkin. Boleh napi dados kepala desa. Wih. Tepuk tangan dumun loh. Niki wau jadi contoh di Banjarangkan. Yakti niki ngambil tema Semara Jai. Pindah sap ya. Semara Jaya. Misi Gék Ratih. Pasti rabine Gék Ratih niki. Pak Gung Haji rabine Gék Ratih napi rabi sane. Tekengken. Kan yakti Gung Haji, Pak Gung Haji nih. Rabi niki. Bu Gék Ratih nih. Ada Bu Gék Ratih. Semara Jaya, semangat masyarakat Banjarangkan Jaya. Jaya. Weh, tepuk tangan dumun. Gék Ratih. Gék Ratih ya? Sap ya. Gerakan masyarakat bersih. Tepuk tangan dumun. Dengan tema kepala desa duene Gung Aji Adi Siro. Adi Siro, ya kan? Jakti nih. Tapi kok mugi-mugi ja dengan program Bapak Mekel Kepala Desa baru puniki sida, oh, tercapai dan terwujud dengan masyarakat mendukung 100%. Nih, 5 tahun lagi jak pilih gerakan yang pun berhasil. Gerakan ini amutan berhasil jak mundurkan. Nih, jadi masyarakat harus jelas. Jelas visi dan misinya. Kalau visi dan misinya sudah jelas, sida terwujud, didukung oleh masyarakat, jangan ragu-ragu, pilih yang kedua kali. Pada bos, inget tip lagi. Upah tiang promosi daripada tiang promosi di panggung-panggung, lebih baik niki promosi, Pak. Aduh. Ya, tepuk tangan, dumun, dengan program puniki. Aduh, titiang nak mriki nak ngorine libur. Sugra jero mangku. Jero mangku jak tiang ayah-ayah terus ke bakas. Titiang. Ya, titiang niki nak memang tiang nak ngayah dalam terus mangku nggih. Mangkin dah titiang gek tomong niki. Biasa rai genep-genep mak tiang gaya. Pak Payu kan bekudus. Aduh, nggih niki jak napi ya kerjaane jak tiang ampun. Sedang becik niki to nyak alih kata. Tumben mangkin titiang polih masolah iriki ring Pura Dalem Agung. Ben mangkin niki. Biasa tiang nak liwat mriki ping. Sekan gong tiang memom ni dumi to. Suksma sekan gong eh. Suksma nggih. Ampun sida taler niki luar biasa puniki untuk sekan gong saking napi niki? Koripan inggih. Tepuk tangan dumun untuk sekan gong niki. Top niki sekan gong. Yakti. Kanggiang tiang pragina kamara ibi tiang muruk nih. Ya. Kalau pang dang mamargi kan. Kadung sing bayah tu nak sing kengken, iku tu nak polos. Pragina paling polos tiang ampun, ras di bakas di Banjarangkan tiang pragina paling polos. Sing ten sing tiang hitung gitu. Dan yakti. Apa kata orang tu? Rayu. Minyak ada nak bajang bang rayu. Jadi nak muani ngerayu sing runguang. Ah. Ada akal-akal iki nih. Tapi kan punapi niki sampun genah nih pang mendidik mental biar bagus sira uning dengan kawentenan kadi puniki benjang pungkura wenten bibit-bibit seniman-seniman sane becik niki terutama niki ring Koripan Tengah. Yakti Koripan Tengah niki. Dina niki seniman. Oh, pang seimbang sareng sane tios-tiosan. Swastiastu atur titiang. Adi keduk ngoyong adi. Duk, gitu nggak? Apa nih ada keduk nih, kayak bengong nggak keduk? Pasti ngajak dia mau kayak ada yang bengong nggak keduk, eh. Nah, bisa tenang kan, nomor WA ada di belakang kok. Nih. Nah, panak tuh, ngenan orang. Orang bapaknya bencong ngenan. Dan punapi tiang nak dadi luh isep niki terus terang kémanten. Tiang nak sebenarnya kéweh tiang ngambuk nak dadi nak luh, jakti yo. Mangkin ké tiang dadi nak luh aja bos-bos, paling bos paling tiang tuh. Mangkin nak gaén ibu-ibu nak luar biasa puniki, luar biasa puniki nak berat pisan. Tiang puniki ngrasayang yén nak luh-luh nika swadarma nika, aduh, ngaé banten nyakan, tapi seluruhipun nak kenyel. Bapak-bapak nak aluh, tapi malih niki ring kauripan. Aluh bapak-bapak niki, teng-teng nggih. Nyanan ampun tengai, Bu, ngungkul niki lon niki Dalem Agung, tapi ring arena niku. Mangkin akan sing aduh arena. Tutup. Aduh Calonarang, aduh. Apa yang hiburan niku? Ampunang nggih anu niku, anggén, api wastane. Nggih. Enten ampun. Kangku nggih, sugra nggih. Kangku tiang niki nak senior tiang niki. Nggih, ten purun niki. Kangku ampura kangku nggih. Tiang ayah niki. Malih bos, simpang tiang mrika, sen tiang api nggih. Tiang nak polos, bener-bener tiang orang sareng Gung Aji dalam niki nggih. Tiang nak polos niki, pragina paling polos tiang sampun, ngeten. Benjang medal gumi ngayah tiang ampun. Jak sepan tiang kalau ngayah, ngeten. Ampun siap itu, Bang Ketua. Swastiastu atur titiang ring semeton sareng sami. Titiang niki désa saking jagat bakas Banjar. Nén nak malu. Jak sepan kan asal pun nak runong kang orang dok sepan kan. Ayo, pang bo nyumpal, duk, gitu lagi. Konén nu majalan, duk, awak. Dia nak gitu, Pak. Wih, kan tukang kendang marah. Duh, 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 wih. Santai, santai. Hah? Wah. Api, api, apa? Api, lo? Selep, selep, gitu. Pujuk. Dia nak orang gitu di pura selep, selep, no. Aduh, né Gusné muluk, muluk éné san Gusné. Aduh, Gus, memang ini dia, di Solo sing kan. Ai. Igal, igal. Oh, awas mana? Ah, jangan oke ya. Tak ada. Jangan. Ah, yang pun, tapi jangan lain pun jenengnya bocok kata buat. Mih. Aduh, tapi sing kéngkén, bocok jelé melah, rua binéda. Ya sing ada nak bagus, sing ada nak bocok. Niki wantah rua binéda. Wéntené Calonarang kari mangkin wantah kasuksemané ngrereh rua binéda. Nécén kangin, nécén kauh, pang kena pang ngalih ané madan tengah. Adi tiang berobah niki. Ngendiang tiang adi wijil mara berobah tiang. Mangkin kang yang kan adi bencong kok. Aduh, kan rayu nih. Kang rayu. Mulai bapak tuh. Sepangnya Pak nanya balé bos nah. Balé bos nih, mungkin ikut tiang asli, lu nika jak megarang yang balé bos nah. Ibu-ibu balé bos teka ampun nih, di siang. Ini orang jero mangku, tuh orang jero mangku ini lagi. Wah, nih, kual bé neko nih. Itu tuh ada mesti ané ganggu ngaji nih, ada tuh gitu nih perang kandung nih kok. Aduh, ini jadi hilang. Itu hilang kan ya? Boleh dunia. Makelo mangantosang, makaka sing sangsaya kondeki. Dua kebalik ngerayu, nyai kena, nyai melayang. Satu merasa rindu, bilang petang, bilang ada ketemu. Nyerahang bau kudat, ngecapin manis madu tresnané. Jalan terus berjalan. Engkén bapak niki jak tatop. Pasang tiang ngancan edanan. Liu anake nawang, tiang suba maawak dadua. Beli, lo nak kasebang gitu, Beli. Kéngkén ibi buahné Beli ngerayu kodan tiangé kéto nak jani niki. Ngoyong Beli ngelén-ngelén ini kéngkén maksud Beliné. Mara alih di jumahné prajani polos. Bih, nang tegarang ibu-ibu, Pak, saha sareng sami niki. Alih tiang ke rumah yo. Aéng pada nyosor dong. Gini pi jual mahal bapakné, aduh. Sayang sing makumis. Ya makumis luwung ganteng niki Rano Karno. Aduh. Lagi. Sing jogét nak balé bos biku jogét dum ngéné. Pasé monyak tiang ngabut dum. Yo kacingé. Ya. Tiang rayu dik dah. Rayu, rayu. Punapi gatra Ratu? Ya. Aduh, tuk-tuk payun mogék. Takut. Oh. Ini bebeki san bapak niki. Ngentut di samping tiangé. Wih. Mih, bayun, bayun ibu kan? Ah, sudah. Tapi dados anak cewek. Ampun cemburu kok nih. Ibu sira, Bu Agung, tenar. Nggih, sugra nggih. Niki nak anggén seloro, benjang pungkur wénten uleman, Gung Aji niki wénten tiang nggih ring batas nggih. Nggih, titiang nak pokokné ngayah niki. Ring jero, ring puri, ring griya, ring pura, tiang ngayah ikhlas nggih. Nggih, suksma. Kalau kénten nak mungkin nak sekedar transport nak penting nika. Inggih, aduh, suksma lagi. Nggih. Aduh, ya tiang yang galahan niki komplain niki, dedane nyaman niki. Aduh. Napasin dari déwék to dini jani ngemik-mik padidihan ini to. Aduh, niki dari déwék ini memarekan. Ngiring to lantas sapamargin Ida Hyang Betari Tampik Pakulun titiang. Ida Dyah Walu Nacén Dirah. Bayan raosan, kawéntenan linggih Idané pamekas ini di jagat Dirah. Kabinawa pisan. Saling kei panjak i mesah tan purun maliat, ring sapamedan, sapamijilan, ring sapamadeg Ida Dyah Walu Nacén Dirah. Napi ké makawinan? Nah, duaning Ida kaloktah nglaraken inggih aji pangleakan aji iki. Ida pinaka ratun liakan iki. Yén titiang pinaka sisia, jeg maan kémanten nang bedik-bedik puniki to. Cara sinonggan itu. Pancoran mata batu jeg maan ké seriak-seriak abedik. Pamekas jani lantas ngajak I Adi to I Rarung to. Yén namuni ké padampiak Ida Dané sing masih nang adu nang teka, sing adu nang majilat dija kadén polon to. Héran ati. Yén coba bang nang ulas lungsur nangkil prajani lantas cek sepanan. To paling melah to adiné tau kan. Ya kéné unduk pangadu ajak maseliahan. Lo, lo, Larung. Tadi ijo nyelo ning tuni, jak mbok dini didian, apa dini tenang main lo, boken lo. Wah. Wéh. Jak aluh makaok. Tadi rai, tadi rai, tadi. Digeseng nak bedik nah. Cara ngau kenyeng kadén to. Kéngkén iraga dadi adi patut nyémok, patut nyémok kéngkén. Rai, rai, rai. Cara nebah nyén kada polon, tak ke pasang. Tuh, tahu angin ini ada tetangga untuk siap makan ini. Ngawag-ngawagin rai nang kuat aja rai tanggal 1. Aduh. Apa mau bayar utang? Coba dong. Rai. Iya. Ada tunang yang mau balik itu, Rai. Ih, lo ngelah tunangan ini nih. Oh, Rai tuh nih yang jemput nih di muka udah balas tolong, Rai. Oh, itu bener lo abang apa aja. Halo. Men mok lelungi to sing ada nak nyapa dan pajang sing ada ngemang. Tuh, tuh, nyén, nyén tunang lo dini tuh. Gong de encok, Rai. Beli, beli encok. Enjot, Rai. Enjot apa encok? Encok kéné, encok, encok to. Enjot. Belang deh kayak ngoto beli encok, beli encok. Lah kayak mana beli encok? Gong apa, Rai? Lah kayak beli kenyot. Bejan dong, bejan. Bejan niki. Wah, tadi mata gitu. Dong, itu. Nyak bagus, Rai. Oh, bagus. Paling bagus tuh. Oh, ini udah beli encok. Oh, lung, lung, lung. Bani, bani. Tawang, Rai, anu bensinnya, Rai, tunang ya, Rai, tuni yang alih di belakang panggung, Rai, nagih hingga joget. Wih, dong liu lah, lah tunang ini. Apa, Rai? Ya, nyén, nyén bensin. Agung de Yayu. Gong, Gong de Yayu. Gong de Yayu, Rai. Oh, Gong, Gong de Jajo. Itu nih Gong de Jajo. Mongkok di belakang, Rai. Gong de Jajo apa Yayu? Saru. Oh, Gong de Yayu, oh. Itu tuh. Yayu, Yayu, yo, oh, tuh. Wih, yang bagus-bagus tunangan lo. Ya. Apa lah? Coba bersih kalangan di sisi, Rai. Yé, lo, belus. Aduh, belus. Menjadi lah, Gus, nih. Ngigel memama. Jadi, pin ngigel memama. Alih cowok. Oh. Ih, bukan. Niki eling ya, sudah berdua anak truna niki, Bang, pun niki nak ngalih sentana nggih. Ini orang. Nggih, Gong Aji nak kayun di sentana. Sira niki, Gong Aji. Nggih. Oh, nangkil, nangkil, lu nangkil nih, icéné benyinah pun. Engké carané nangkil, Rai. Mamitang lugra titiang ratu, gitu. Mamitang lugra titiang ratu. Ibu. Deh, dong, asal tadi. Ih, jahat belingan lo. Apa pesuang tuh? Anus, Rai. Ngentut tuh. Ngentut? Oh. Iya, ngentut. Tuh. Bébé, ayo, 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 ayo. Dekat tengah-tengah. Eh, nak sing dadi tinggal nak Rai Gong Biang marah nanti. Oh, Gong Biang asap berjanji, oh, oh, melinggih. Berarti sing, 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 sing bebas, sing céna, sing céna kan. Tinggal nak Rai. Ancam nih marah Rai jak Gong Biang. Enggak, bener. Kamu berani macam-macam nanti tidur di luar ya? Masa itu nih Kang Kendon? Oh. Adi len. Tuni mbok itu sih kedua lo. Engken. Rai, ada sarai. Hanya ada Gong Aji rayu nah, kita benih itu. Oh, nak itu aja. Bares itu gitu. Ada sayu nih Gong Biang. Rai. Heeh. Takut, Rai. Teng. Ye, nak kalah. Rayu, rayu. Rayu, Rai. Rayu. Dados. Silang tiang 5 menit, nggih. Aduh, Gong Biang, balé bos, iki rayu Gong Aji, titiang rayu Gong Biang. Ye, Biang. Ingat tiba dadi jero mangku. Ini orang di jero mangku. Ayo, Bang. Nyai cai ngawagan. Nak ayani sing lagi jero mangku, jang malu mangku. Bumujang. Oh, jang di katung nih. Jadi ini jadi sanduk mana? Coba aja. Dikit. Jadi ajak Gong Biang. Aduh. Rai. Tiang kalau magendeng, Rai. Aduh. Begini cek Gong Biang, nak teman aja. Ah, kok mandong sik-sik, Rai? Ah, mandong sik-sik. Tapi dia nak cewek, santai. Beli tiang kalau magendeng, beli sekan taba. Rai dadi MC. Nah, ah, Pamiarsa sareng sami, sekarang kita dengarkan persembahan dari Gék ini Klepon. Oh, Gék Klepon. Sebuah lagu yang berjudul Celak, celak. Apa celak? Ya, ya. Wéh, apa dia? Celak, celak. Eh, ini enggak nah. Celak, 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 ada gén beli. Oh, iya, iya. Kasih okan iki. Kamu lo kamu. Kamu soling okan. Anu, Jan. Ini keblong aja soling kan? Takut, Rai, buang, Rai. Dua, dua, gék nyoling kuwi, dua. Kuwi dua nyoling. Hah? Ya, kan kelentong, jatuh, Rai. Ih, mana ada soling ini? Mana ada soling ini? Mbak misi song, Rai. Eh, dah. Sing dadi nyanan bungut, Rai, nempel nih. Nak bolongnya Upin. Ih, jijik yang pakai, eh. Jangan salah, seniman. Oh, seniman. Seniman nyoling harus bisa. Eh, coba, Rai, coba, Rai. Nyoling apa? Soling ular kobra. Wah, rengas ular kobra, melaib ya. Gua bang aja joget, melaib udah 100 melaib nih. Segera jero mangku. Ini duet yuk. Anu, Jan. Ajak, ajak ke tengah, ajak ke tengah. Nah. Luar biasa, Rai. Tepuk tangan, tepuk niki wau, nak muani gentleman. Iya, rasanya, Bapak. Nah. Wih, Wastan tiang Raul Kana. Wih, apa? Raul? Raul Kana. Raul Khan. Shah Rukh Khan. Artis India. Wih. Artis India, Rai. Artis India. Rahul Khan. Oh, Rahul Khan. Mending, ayo. Duet ya, Pak, ya? Duet, duet, Pak. Kurang Pak wénten mriki. Sing. Ah. Sira wastané. Adi wong nyang aja kurang aja. Sira wastané, Pak. Gua ngaji gara-gara niki. Pang ajak ibu-ibu main. Ya, wénten Calonarang ampun cai ibu-ibu. Ibu-ibu di rumah aja. Yakti, tiang kan Calonarang di bakas, saya ngajak yang kurang tiang. Sing man bebas ya. Sira niki kurené Bapak Raul Khan nggih. Ibu Anjeli. Ya Juli. Ibu Anjeli. Lo ngadaan. Jangan cemburu, Ibu, ya. Tuh, Ibu Anjeli selem tuh. Oh, selem tuh. Ibu. Silang dumun nggih. Ini bares Ibu teh. Bares. Ki maru tepuk tangan Ibu niki bang ini kurangnya. Hebat Ibu. Sangkaning rasa tresna. Beli tuh. Wah, nggak ngedop, Pak. Jangan lihat-lihat, Pak, ajak aja. Sangkaning rasa tresna. Kliwat kapining beli. Kecap dogén beli aja kapining déwék tiang. Tiang jalan mulih, nelponé Pak Rahul. Pak Rahul di jani. Nggak bisa, ya, ngomong. Ijal, Pak, ijal nih, ijal. Bisa. Loh. Oke. Di pura. Engkén aja ada duet, duet, lagu duet aja tuh. Ané bisa, Bagus Wirata sih. Bang, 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 bang. Asal jadi dia takut ketara ini kan. Yang sing apal udah, Pak. Tawang yang milu-milu kan, ya, Pak, gas. Apa ya kapesuang nih? Yuk, gas, yuk. Bu, banyak percuma ajak tungging ini, Bu, eh. Dikira-kira malu aku nak wani zaman sekarang di luar aku no. Aget yang nak lu. Bah. Oke, Pak, gas. Gas, yuk. Saya serat ini, serat basah, yang kopi dikit. Tepuk tangan dulu untuk The Bagus Wirata Sindu. Yo, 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 hey, hey. Mana suaranya nih? Ya? Yes, dasar dulu. Terus ane jalan janji. Dia pin nyakitin anak wani. Nek wani kurenan hati. Say. Maka-maka wani selah. Apa tu sing kanggo ketara? Jog rasa yang beli. Melayu kudang hati. Tanda, ada WhatsApp. Hey. Oke. Kita janji. Kalau malam Joget lagi yuk. Merasa cemburu. Yen napa ati mesra asaku ati. Sik, dua tangan lagi. Oh, sedang ini. Tolong. Ayo, sik suwun, Tepuk tangan, teman.